Ole masain ka sanela ka lo lom veka chu mi thar tan subscribe le notification bell ka ola miluda sakanga tunrum kan video chuanin a lyrics a color pick tan bel kan in zirtiranga light motion le note video ti hi ka mang don ne chuan ama sain Pinterest a khianin background photo tur kan download photo ne rainy dengan sarsanga yalai mi kan select anga morvert achunga ke bunga tain metanga download image yanin kan download to mai done kan picture du ber kha download zawa light motion yanin kan load lenga edit tan tonga eta tan video ratio in thanga create project ta yanin kan download picture kan download kha kan daluta fill screen kan da to nu yanin kan siam thui dan tur zirin nei chu post ai adjust to mai tur ne kan lyrics siam tur zirin nei chu ala thui le ti sai mai tur ne chuan ta hianin kan text anga lyrics ka type to nga a font te a color le thlan tur om ta hianin new text with ti kan type anga hemi kan type so hianin kan adjust lenga lyrics do size zirin nei chuin tilian ngai ti te theya hemi duang thala in adjust to nu hian effect kan danga a blur ka manga in animation le out animation akan omzia chuanin a lyrics loin chan le top nang chi akan blur ka mang ta nei kai chuan ta hianin in adjust cool rem lenga in layout ka duplicate hi in siamanga chumi nuwa achidang dang ka ta hianin in type root le mai don nia tu chu all samdan ber nia chuanin apps ka man hi thayang hi description a hianin lo da ka tuma link vel lo download anga dutan kan riat mai tan lyrics video kan siamani chuanin monuam turang le chiarwal sam turang khanin ti kan tum sham shamanga ente nuam thina duang thani kan adjust photanga hei computer mouse anga man thainia chuan a lyrics book hi a center khera da ngai lova in da du na ke chu adjust to menga chuan a layer hi tiana duplicate in siam charanga lyrics video siam re chuan all sama tian asan pa effect velvati boy lok mai to lo kan lyrics kha a chot lu ngal char mai thai to ni tian chiang fact fokin ka in ril sel to ra ngai taila tian kan siam zo to ta kan du chin lyrics so hemi zo ya kan export to ni ki ta kian video quality te kan set fel nuwa export ra hian kan export phot doni tum video big chu hemi kan export zo hian save to gallery kan save photanga chuan in note video kan load lenga ta hian color ve kan penga ta hian project a hian ratio hi select anga customer ta hian in video ratio len zong ang ti a size kha in chulu tanga 1440 1800 chuan a resolution hi 50 ngai lo 25 ka danga chu menu video kan etanga media video kan nut lenga ta hian ichina kan export ta kha kan net load ta chuan eta hianin asset store kon kan load tanga gloss kana nian kan load le done an evolution ni kan up dawanga blur vek mo kemi ki kan ti sang dawanga slide chawa chuan radius te po chuan scattering le intensity te ta hian kan adjust ko le done in background zirin ke chu nang mani rim chang nang in adjust anga atop nan chunin glow color a color kan peto don na lyrics ki glow color a kyarin in etanga new text with ti kha kamichin ka reta andanga color he du thlan turma he chu nang mani moi ti le thain ti anga kaina adjust donga chuan new text with ti ke asane kan da to chuanin play phaya Sullivan ti akhian kan etanga
an next transition ki color dangin kan change le done hemi color kan pe khianin lyrics transition je kan plus ki meturnia in the baltic anga chuan color hi do in select lenga hemi in at lo chuan in a lyrics kha ai nang put pudona rong kha chuwan chuan tian boundary in siam zelang void ni at kin betanga a lyrics transition a khianin in at nuwa khianin voi khat apia do sha ta ke at le donia so na rong kha chidang dangin alo me done hemi net zo hian a rong kin thak le chiang ti hian a lyrics ki line pen lawa evolution ki kan lo da sang tu kan mai thaya na cha school lenga taken color in pechia do to sama kan na just roll rem no hianin annoya bara khwanin export to mai turni export la hian apps danga lu san lo tur ole tun tum matan chuan khati chin khani photsela ka channel la subscribe lo ten milo subscribe sak veola notification bell kha ola milo da sak bok to ne